Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Menyadi dalam Kristus enti kitai meratika ba peperangan roh, dia Tuhan tu tadi berkuasa atas semua utai. Iya ulih ngidupka nuan baru lalu iya ulih munuh nuan. Iya ulih ngukum nuan. Iya ulih merinsaka nuan. Enti nuan meratika amat ba Old Testament menyadi dalam Kristus, dia kitai ulih meratika Tuhan tu endang amat kati ku kitai madah Endang serius ku kitai au, endang beamat-amat. Iya enggai meda utai ti jai, iya enggai meda utai ti bula, iya enggai meda utai ti suam-suam kuku aja. Lebuh utai nya nyadi reti nya tadi kitai enda betul-betul ka enggau iya, ka nitih ke iya. Amat pun enti tuan nengah jalai tuan empu ka nitih ke standard iya enda ulih. Tang enti nuan ngembuan roh kudus lalu ngajar nuan lalu nyadi ketuai dalam pengidup nuan lalu dititih ke nuan, nuan deka mujur lalu nuan deka nemu nama rahsia Allah Taala kitai tu sebenar iya amat. Ku aku tu tadi iya nya jaku iya enda tau nak dibubuh ke dalam pengidup nuan. Baru nuan nemu bekeni gaya nama utai keka, nama juluk ati Tuhan tu ngagai pengidup kitai baka ke sehari tu. Menyadi dalam Kristus, kitai ti udah ngaku Jesus Kristus tu Tuhan tu tadi iya nya kitai enggai enda pan kitai endang dalam peperangan. Nuan ka nuan enggai. Enda ulih dikenggai ke laban kitai bisi munsuh. Tu enti tu meratika dalam peperangan au laban Tuhan kitai tu berkuasa tang enti tu meratika dalam berekat. Nyin tadi peperangan tu iya nya berekat. Berekat sama. Berekat tu tadi pan sama mega laban kitai nemu tadi iya meri kitai lalu iya ngambi nya pulai baru. Bisi kuasa. Reti nya tadi nuan ngelala iya ataupun enda iya endang bisi kuasa ke atas nuan. Semina nuan enggai ngelala iya tauka semina nuan enda dipadah ke orang sapa iya tu, sapa Jesus ti Tuhan, sapa Roh Kudus. Nya alai menyadi dalam Kristus mayuh kitai tu tadi diukum ketegal kitai enggai nerima Jesus Kristus ketegal kitai enda peduli ke iya. Enda peduli. Jesus majak nekung pintu sapa muka aku deka nerima iya. Iya enda tau enda nyerah diri ngagai aku, iya enda tau enda nesal ati laban lebuh nuan nerima penyayau ari aku, betul tu penyayau apai aku. Iya nya aku empu enda tau enda merintah ba dalam pengidup nuan. Penyayau apai ku empu nya. Aku tu ke bukti iya. Aku tu ke bukti iya nunjuk ke penyayau iya endang diberi ngagai kita semua. Lebuh tu nerima penyayau nya, lebuh tu nerima Jesus nya, nuan enggau aku enda tau enda bertanggungjawab. Bisi menyadi dalam Kristus, bisi harga ti patut dibayar nuan. Ukai semina nuan oh berekat kiba kanan, oh berekat kiba kanan, oh nyamai ne aku udah diberekat Tuhan. Kingat, berekat tetap berekat. Kitai enda ulih meda berekat. Kitai enda ulih meda berekat lalu mengutamakan berekat nya. Tang kitai meratika Jesus ti meri berekat nya ngagai nuan enggau aku. Enti mata nuan enda merening Jesus ti meri nuan, nuan semina ka berekat, ka duit, ka rumah, ka tu ja. Reti nya ujung-ujung nuan semina ka nyukupka diri empu aja baru nuan deka nulung orang bukai. Reti nya nuan ngagai ne nerima berekat aja. Mereti nama utai ke aku. Begetu menyadi dalam Kristus. Berkat tauka enda diberkat enti Tuhan udah ngena nuan nyadika saluran berkat, nuan deka nyadi saluran berkat. Ukai reti nuan ka nyukupka diri empu dulu baka gelas. Diri enggau ai ngai ne melumpa dulu baru aku nyadi berkat. Planning tauka rancangan Tuhan kitai tu enda sama enggau planning enggau utai ke ka kitai mensia. Amen. Laban utai nya enda disadang kitai. Pemanah ti diberi Tuhan Jesus enti enda disadang kitai. Tu meh ku aku tu tadi iya nya berekat. Iya ulih ngambi berekat nuan. Iya ulih meri pulai baru. Kingat menyadi dalam Kristus. Lebuh Job tu tadi nerima semua berekat, kitai nemu utai tupi iya mayuh, anak iya mayuh. Nyadi bisi hari nya tadi sida iya bisi begumpul, bisi begelumu sida tu meeting. Okay. Bala malaikat Lucifer pan bisi enggau. Sida tu betemu Lalu ku Tuhan madah ngagai Lucifer, Bisi kena nuan meratika hamba aku Ayub tauka Job, ku iya. Laban semina iya aja ti match reti nya ti ngam enggau nama utai juluk ati aku, utai kedeka aku semina iya aja. Maya nya tu maya ba situ uhh tu maya iya ba situasi tauka zaman Job nya tadi. Nama ku sitan, nama ku Lucifer, nuan merekat iya mayuh nya iya nitihka nuan. Uji nuan muai berekat semua berekat nya tentu iya deka nyumpah nuan, ku Lucifer. Ok, nya ari tanggapan Lucifer. Nama ku Tuhan dibenarkan. Ni ku nuan enggau iya tang anang sekali-kali negu tubuh iya. Reti nya anang sekali-kali munuh iya. Jaku udah dipadah, uji tu meratika iya enggau amat. Nyema Lucifer ka munuh iya, tentu aku ti Tuhan champur tangan terus. Utai nya sigi enda nyadi laban aku udah madah anang neko tubuh iya. Amat meh tubuh didempa penyakit. Reti nya tadi ba pengujung iya kitai nemu sitan tu ba John bab sepuluh ayat sepuluh tu sida tu enchuri, munuh sereta ngerusak. Munuh nya teka iya. Anang munuh iya. Ok. Anang ngelui ari nama utai ke disebut aku pia ku Allah Taala enta deh. Ok, teruskan. Lucifer pan bejalai. Iya lalu mupuk ngerejaka pengawa iya. Digenggam iya amat. Nama utai ke kedeka ati Lucifer nya tadi. Ngam-ngam maya nya utai tupi iya biah mati. Ngam-ngam maya nya semua utai ke diberi Allah Taala Tuhan kitai nadai. Anak iya mati. Utai tupi iya abih magang nadai temu kini penunga. Kitai nemu cherita Job nya menyadi dalam Kristus. Nyentuk ke bini iya empu nyumpah Job enggau Allah Taala. Lapa nuan enda mati sekali enggau Tuhan nuan? Ku iya. Bejimat. Nya jaku sumpah. Jaku kitai tu enti disebut dilah bisi kuasa. Lebuh nuan enda ngamat ke iya, iya nadai kuasa. Iya bisi kuasa lebuh nuan bepanggai ba Roh Kudus. Tang ba situasi tu iya nya tadi bini iya nya nyumpah. Tang nama saut Job tu tadi ji kitai mereti ke iya, saut tu iya nya saut ke jenis ke orang tu endang ngembuan pengalaman enggau Tuhan. Orang sigi nemu nama ku iya. Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Iya nama ngasuh nuan tusah ati deh, ku iya madah agi bini iya. Amen. Menyadi dalam Kristus. Enti tua meratika ba Ulang Adat bab 11 ayat 8 datai ke 32, iya nya berekat di menua ti disemaya. Enti tua meratika tauka macha iya, bab 11 ayat 8 datai ke 32 nya dia tua deka meda berekat ti diberi Tuhan ngagai orang ke ngasika Iya. Tang enti tua meratika amat menyadi dalam Kristus, ukai semina ba maya nya aja, tua meratika ba dalam Bup Kudus. Menua Kanaan dijanjikan Tuhan ngagai Abraham ngagai bala orang ke dikemendarka bala Ishak, Yakub. Okay. Nyadi dalam Kristus, enti tu merati kiamat, Nya siti berkat ti diberi Tuhan ngagai Abraham. Amen. Laban tua nemu menyadi dalam Kristus, enti disebut berkat nya utai ti manah. Utai ti manah tu ngagai orang ke ngasika jaku Tuhan au baka sida Abraham tu tadi nya endang sigi udah disemaya ke ngagai Abraham nya tadi. Bansa Israel nya. Ya. Laban menua Kanaan nya penuh enggau susu enggau madu. Uji tua meratika enti disebut berekat Tuhan tu endang penuh enggau pemanah. Laban Tuhan kitai endang pemanah. Amen. Pia mega ukai semina meri semaya iya aja. Iya deka meri jaku tangkan ngagai bala orang ke dikerindu ke iya. Bala kitai tu bala anak iya. Kitai tu dikerindu ke iya. Tentu iya ngajar kitai. Enti kitai salah tentu iya nyipat kitai. Baka nya nya tadi. Enti nuan nemu diri empu salah nukar runding nesal ati pulai baru. Reti iya tadi. Tentu apai deka nganu anak laban iya deka ngajar. Enti apai enda nganu anak nya ukai ngajar laban anak nya agi kusung enda tau enda dibubuh tuang enggau jaku tua. Tentu iya deka ngaga penyalah tauka tua meri jaku tangkan ngagai iya. Menyadi dalam Kristus ditu tulih meratika iya ukai semina jaku tangkan diberi iya tang ukum ukum ti patut ditapi ngagai bala ke ngelaban iya. Ba selentang bab 11 Ulang Adat tu, ayat 8 datai 32 bisi tigi iti tu ulih diperatika kitai. Tang ba ditu aku ka nekanka aku ka nekanka Ulang Adat Ulang Adat bab 11 ayat 16 datai ke 17. Ditu aku ka nekanka jaku tu. Nama ku iya? Anang nejuka diri dibai orang limpang ari Tuhan besembahka sereta betuaika petara bukai. Enti kita ngereja, Tuhan deka ringat ngagai kita. Iya deka nagang hari ujan. Ditu kita ulih meratika iya deka nagang hari ujan lalu tanah kita deka nyadi kelalu rangkai. Lalu utai ditanam kita enggai tumbuh. Ketegal nya kita jampat parai. Taja pan menua ti diberi iya ngagai nya ami. Okay. Ditu iya madah taja pan menua ti diberi iya ngagai nya ami reti nya menua ti diberi nya endang menua ti pemadu manah tempat ti pemadu manah diberi ngagai orang ti ngasi ke iya. Laban dia bisi perjanjian bisi semaya dia mega bisi jaku tangkan dia mega bisi ukum reti kitai. Nyadi, enti tua meratika menyadi dalam Kristus, jaku tangkan au ji tua meratika jaku tangkan ba Ulang Adat tu tadi bab 11 ayat 16 datai ke 17 limpang ari Tuhan sereta betuaika petara bukai nya jaku tangkan. Nama kebuah Tuhan kitai nyebut baka nya? Ti tua meratika. Enti napi tua ngelaban Tuhan ti bekuasa, enti tua ngereja tauka betuaika petara bukai reti nya tua ngelaban perintah Allah Taala, tua ngelaban Tuhan ti bekuasa lalu tua deka nyadi ulun sitan. Tua nyadi ijin sereta ngerusak ke orang bukai sereta enchuri nama-nama ti patut ukai semina nya aja tua deka munuh orang au mayuh. pengawa digaga kitai lebuh kitai bersatu enggau bala sida sitan. Orang nya sigi kerajaan kediri. Kitai tu kerajaan kediri. Reti nya perintah sida tu kediri, perintah kitai tu kediri. Enda sama menyadi dalam Kristus. Lalu ngai ketua limpang ari jaku ti meruan. Sapa ti meruan? Jaku Tuhan. Sapa jaku Tuhan? John bab satu ayat satu, Allah Taala nya meh jako nya empu nyadi dalam Kristus, lalu jako nya dikumbai Roh. Allah Taala nya tadi Roh. Amen. Pia mega kitai deka diukum lebuh kitai ngelanggar jaku tangkan tu. Kitai deka diukum. Enti kitai besalah ngagai orang ti meruan belama iya, Ukum nya pan meruan belama-lama iya. Pemedis nya pan meruan belama-lama iya. Amen. Nyadi nemu dua nama utai ke ulih dipeda kitai ba selentang tu tadi bab 11 ayat 16 datai ke 17 tu iya nya ukum. Uji kitai meratika. Nagang ai ujan. lalu tanah kita deka nyadi kelalu rangkai. Ti kitai mensia tu enti enda chukup ai mati meh kitai mensia. Pia mega ngagai tanah kitai enti iya enda chukup ditanjah ngena ai tu ulih meretika iya deka nama iya deka rangkai lalu enggai nyadi tua ka nanam nya enggai nyadi ka nanam tu enggai nyadi enda chukup syarat laban kelalu rangkai. Nama-nama utai ke ditanam lebuh tanah nya rangkai, utai ditanam nya pan deka mati. Sama tup, kitai tu mega sama deka mati enti tua ngereja ke penyalah. Tu ukum diberi Allah Taala ngagai kitai. Amen. Ji kitai mereti ke iya nama ti disebut iya ngagai bala orang tu. Ngujungka kita jampat parai, ku iya. Endang sigi patut kitai parai laban kitai ngelaban orang ti pemadu bekuasa, ngelaban orang ti nama ku iya aku meh Alpha enggau Omega ku iya. Ti keterubah enggau ti penudi ku iya. Nadai orang dulu ga ari iya, nadai orang dudi ke ari iya. Reti kitai. Besai pangka reti jaku tu. Amen. Besai menyadi dalam Kristus. Pia mega kitai bisi selalu ninga ba sempekat lama. Ti tu mereti kia ba sempekat lama nya ti tua macha iya enggau betul-betul laban dia penuh enggau pengawa hamba Tuhan. ti dikena iya. Chunto iya, Ezekiel, Moses, Abraham, Elisa, Elia. Okay. Kita nemu nya tadi ba version uhh Melayu nya kira ka kurang lebih agi version Iban. Nya meh kitai enti kitai macha nya tadi iya kadang nya ti baka kitai bangsa Iban meda ba Iban meh kitai. Tang bisi kadang-kadang nya tadi meda ba Melayu Ayub version Iban dikumbai Job. Amen. Mati laban perang udah nya tadi lapar pungkang. Kenemu tiga mati laban penyakit. Tiga iti tu selalu dikena Tuhan. Kena ngelaban orang iya ke suam-suam kuku. Kena ngelaban orang iya ke selalu betuai ke bala sitan. Panyu disebut engkeramba nya nyadi dalam Kristus ukai utai ti manah laban nuan ngangau ke roh ti jai. Chunto iya batung. Imaginasi nuan oh ngambi kena tiket ketua au sembah iya sembah iya. Okay ari iman. Ari iman nuan ngangau ke roh tama ke dalam patung nya chunto iya. Lalu nuan deka bisi mimpi lalu utai nya bejako sapa sebenar iya nuan empu ti ngangau roh ke jai ke iya. Lalu nuan enda mereti nama utai ku Tuhan tauka nuan sengaja enggai nemu tauka nuan udah nemu nulak laban ke jampat kaya. Ok. Hukuman nuan, nuan empu meh betanggungjawab. Baka nya aja. Okay. Ti disebut kitai pan ukum tetap ukum lah. Pia iya manah, pia utai nya jai. Nyadi iya bisi nama nya bisi chelum putih ko kitai. Nyadi penyu tu diukum, diukum lah baka nya aja. Amen. Nyadi selalu iya Allah Taala tu iya selalu ngena mati laban perang. Okay. Laban udu beperang. Lapar pungkang. Aaa tu ti aku udah sebut Allah Taala ngagai bala sida sekeda-sekeda bangsa. Ya enggau mati laban penyakit. Menyadi dalam Kristus pengawa Allah Taala ti dikaga iya nengah bala iya ba Old Testament nya tadi sama mega. Ulih digaga iya ba New Testament, aku madah ngagai kitai. Lebih-lebih agi pengawa Moses iya ka narit bala nembiak iya ari diulun ulih Raja Mesir. Mayuh menyadi dalam Kristus utai ke digaga Allah Taala nengah Moses maya nya laban Moses ke dipilih iya. Petang tegayam katak jitu meretika ai nyadi darah. Puji Tuhan. Kebuah iya pia ngambi kitai nemu ketuhanan, kekuasaan Allah Taala kitai. Ngambi generasi ke generasi tu tadi iya ulih meda. Kingat. Betul. Ari jaku semua tu tadi iya ulih meri nuan lalu iya ulih narit nya pulai baru. Nama-nama aja. Tang ditu iya lebih merujuk ngagai berekat. Okay, berekat. Pia mega peperangan ok nama-nama aja ulih ditepu tau ulih disebut tua ba dalam jaku Tuhan tu tadi. Nyadi tuan enda tau nak ngambi iya ngangkat ke nya au macha iya mereti ke iya lalu ngangkat ke nya tadi tu ulih apply iya ngagai ba dalam pengidup kitai iya mayuh teka sebut pasal nya. Ok menyadi dalam Kristus kitai nemu Tuhan tu berkuasa atas semua utai. Udah tentu iya meri, udah tentu iya ngambi. Bisi kebuah iya narit lalu bisi kebuah iya meri. Reti kitai. Kingat ke, anang kitai pedis pala berunding ke nama utai keka Tuhan, enti utai nya bisi ba Bup Kudus, jaku iya empu, iya meh nya. Tang kingat, enti aku nulis semua iya amat dalam buku tu nah chukup iya. mayuh dipelaba pelaba ka aku dalam dunya kitai tu enda kelalu mayuh enda chukup kelalu mayuh utai ka disebut utai ka digaga Jesus dalam pengidup kitai utai ka ka semua tu tu semina berapa peratus aja ti dipadah ka ba bup kudus jaku iya empu laban kitai tu directly secara langsung ari atas ke baruh lalu dipadah ka kitai. Okay, ukai ari mensia. Amen. Nyadi Tuhan bekuasa ngambi sereta meri. Nyadi semua utai diberi iya bisi tuju magang. Semua situasi iya ke dikembuan nuan diatu, oh aku tusah nadai duit. Oh nyin kena penyakit. Eh, aku ngembuan gaji besai lah 7-8 ribu sebulan. Oh gaga ati ku. Nama-nama situasi nuan menyadi dalam Kristus. Kingat, selalu claim jaku Tuhan dalam pengidup nuan. Mengistiharkan mengistiharkan enggau iman nuan utai nya deka nyadi anang alang-alang 100% menyadi dalam Kristus. Jaku Tuhan nya tanggungjawab ngagai kitai semua ngembuan pemereti ati ke jaku Tuhan. Amen. Ditu meratika. Enti nuan nemu bekeni ka ngaga tauka ngereja utai ke manah tang nuan ngelakka pia aja menyadi dalam Kristus, nuan deka diukum. Nama kebuah? Kitai ke nemu utai tu, ti kitai enda ngereja kiapan nya siti penyalah. Anang agi enti nuan udah nemu kaban belayan nuan iya endang tusah ati bisi penanggul ti nuntung iya tang nuan enda nulung iya. Nuan enda meri duit lebuh iya minta tauka lebuh iya minjau. Laban ti ba dalam jaku Tuhan, ku iya dia, Tuhan, Nuan nulung kami lebuh kami tu, Nuan nyuapka kami, Nuan meri kami. Contoh iya, ok, Tuhan, lebuh kami dalam penjara Nuan nyenguk kami, lebuh kami lapar Nuan meri kami utai dempa, lebuh kami tu Nuan semampai bisi Jesus nya. Mereti kitai? Tang lebuh nuan, kemaya meh kami meda nuan masuk penjara, kemaya meh kami meda nuan tu, meda nuan nya, bisi ba dalam Bup Kudus. Nama ku saut Jesus? Ku iya madah, Enti nuan ngaga pemanah, ngerejaka pemanah ngagai hamba aku yang paling hina, paling jai. Reti nya orang tu ulih disebut tu enda ngelala Jesus, orang tu paling jai, orang tu ngirup, orang tu enchuri, orang tu nginsap, orang tu tu mayuh macham. Enti nuan enda ngerejaka pengawa nuan ngagai iya, iya ke udah dipadahka aku. Nuan betanggungjawab. Lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus, lebuh iya ditinggang penusah. Enti disebut yang paling hina tu ukai utai manah nya mayuh macham reti iya ke ulih dibayangka kitai iya ke disebut paling hina. Orang ti udah ngereja penyalah keni keh sanggup kena nuan nulung iya. Eh iya udah enchuri utai kami kapa nulung iya. Eh suba kemeli ke iya kami suba kapa nulung iya. Tang Jesus madah enti nuan ngereja ke pemanah tauka nitih utai ku aku nama patut dikereja ke nuan ngagai iya nama patut diberi nuan ngagai iya reti iya ke nya. Reti nya nuan ukai ngaga nya untuk nuan empu nuan ngaga nya untuk Jesus. Aku ngaga tu untuk Jesus nya ku nulung iya. Ukai ketegal aku nulung iya udah nya legi aku tu nyadi idola iya. Enda ai nyadi. Aku nulung nuan ketegal Jesus. Okey nya meh fokus tua mesti ka. Ngagai Jesus. Focus on Jesus. Amen. Nya meh tuan atau enda nitih ke jaku Tuhan. Amen. Nama-nama ti dikaka nuan menyadi dalam Kristus. Jaku Tuhan nyadi lebuh nuan bersatu dalam roh. Nuan meri iya 100% pengidup nuan. Utai nya deka nyadi. Amen. Laban enti enda, ya betul. Enti enda, iya deka ngambi semua utai nya pulai baru. Aku udah meri nuan tu tang nuan enda ngereja, aku deka ngambi iya baru. Aku udah ngidupka nuan tang nuan enda ngereja ke pengawa ti kedeka aku, aku deka ngambi nuan pulai baru. Aku deka madamka lampu ba kaki nuan laban nuan degil. Iya ulih ngambi pulai baru lalu iya ulih meri baru. Siti menyadi dalam Kristus utai ti betul-betul mansa ati aku amen. Bisi siti enti tuan meratika enggau manah au. Nama ku Tuhan di dalam John bab sepuluh ayat 18 tu aku rindu ka amat jaku Tuhan tu. Dinga manah-manah. Nadai orang ulih ngambi nyawa aku ari aku. Aku nyerahka nyawa aku ari peneka aku empu. Aku bisi kuasa nyerahka, aa dinga, aku bisi kuasa nyerahka iya lalu aku bisi kuasa ngambi iya pulai baru. Aku udah nerima pesan tu ari apai aku. Pesan nya endang ari Apai enda tau enda digaga Jesus. Enti Apai ngasuh anak iya empu mati, enda tau enda mati Jesus. Tang enti aku enda ngasuh iya mati, enda meh Jesus nya mati laban aku ti Apai iya. Nya reti iya tadi. Dalam reti ti bukai, kingat tu aja bisi kuasa ngambi bisi kuasa meri. Ari jaku tu aja kitai udah nemu enda ulih dilaban sitan Jesus. Nama kebuah kitai enda nukar runding kitai. Oh aku takut nya dia bisi antu tinggi ketua. Tu dia nya nya bisi tuyul nya dia. Nya peda peda dia lagi abih nyau ti nyedia ne agi. Antu tu lah antu nya lah ku kitai pengaruh nya lah tu nya kebal. Tang enti semua utai nya enda telaban ke Jesus kingat. Pengidup kitai Kristian ti udah ngaku Jesus nya Tuhan ti udah bersatu enggau iya pengidup kitai ti ikamat udah dilalai ke ba Allah Taala ba Jesus kitai ti Tuhan. Keni kati bala munsuh ngelaban nuan enti aku enda ngasuh nuan mati? Enda meh nuan mati. Tang enti aku ngasuh nuan mati pulai ngagai aku, enda ibuh munsuh nuan ngelaban nuan. Ada nuan ke dunya nyabak nyadi anak mit ruek-ruek nyabak. Tarit ku baru mati anak mit nya. Enda, aku ngambi pulai baru, ku iya. Chunto iya, reti kitai. Nya mih menyadi dalam Kristus. Jaku tu nunjukka iya endang ngembuan semua utai berkuasa ari A sampai Z ba dalam pengidup nuan. Berbahagia meh orang ti ngembuan tauka diperintah jaku tumpu dalam pengidup iya. Nuan deka meda pengawa ajih. Amen. Aku ngai kitai semina meda pengawa ajih. Ok. Expectation aku tinggi ngagai Tuhan munyi ku aku. Enti aku madah ngagai orang tauka ngajar orang bukai ok lah kategori pengajar lah ok. Aku ngai semina nyebut pekenya aja ngagai orang bukai tu nya tu nya tu nya enda enda. Aku deka Roh Kudus nuan champur tangan. Ukai semina ngagai aku aja nuan madah, ngagai orang bukai. Kena meh dalam pengidup aku baka nya reti saluran kuasa, saluran berkat mereti kitai. Nya utai ke aku menyadi dalam Kristus nya alai aku besampi ngagai kitai. Awakka Tuhan ngena semua kitai. Amen. Ukai ira sengapa dikena Tuhan. Betul, enti secara iya dipeda kitai ukai ira sengapa enti tuan mereti ke ba dalam jaku Tuhan nya empu. Betul, Tuhan ngembuan rencana nya empu. Orang ti paling jai pan ulih dikena iya. Betul, ulih dikena iya. Tang enti tuan mereti ke iya, laban runding tuan tu ngembuan limit, okay, enda ulih di. Disebut tua pengawa Tuhan tu. Terlalu misteri ku kitai. Nyadi berdasarkan ari jaku iya empu nya tadi, iya enda milih orang sengapa. Bisi kebuah iya. Amen. Tuhan merekatka kitai semua. Kingat, Tuhan bisi kuasa meri enggau bisi kuasa ngambi. Shalom.